Bio je oblačan dan na proljetnoj farmi. Met je stigao na posao. Bok, Met, kod tebe je glazba jako glasna. Oprosti, ništa te ne čujem. Glazba je jako glasna. Gledaj, Tom i ja smo pozvani da danas dođemo na karneval u grad. Odlično. Ne, nije odlično. Ne možemo ići. Moramo pobrati svu mrkvu prije kiše, inače će sva propasti. Znam. Zašto ti i Rev ne bi išli? Možete ići umjesto nas. Idemo, Tome. Moramo pobrati mrkvu. Kreni i prikopčaj svoju prikolicu. Met je znao da Fi i Tom stvarno žele ići na karneval. Ali što on može napraviti? Hej, vi ste super! Dali ste mi vrhunsku ideju. Pa zašto mi ne bi napravili ovdje svoj mali karneval? Met je objasnio svoju ideju Tomu. Trebam tvoju pomoć da zadržiš Fi podalje od farme dok ja sve ne organiziram. I nemoj joj ništa reći. Dobro, sad trebam svu moguću pomoć. Svi, dođite do staje. Ma daj, Tome. Možeš ti brže od toga. Dok je Fi otišla pokupiti mrkvu, Met je sve ostale okupio da zajedno organiziraju karneval na proljetnoj farmi. Jeste li spremni za zabavu? A dajte, što sve moramo napraviti? Netko mora imati ideju. Ne, Prudi, ne možemo svi lijepo malo odrijemati. Ne, Vizi, ništa od priča o dobrim starim danima na farmi. To je karneval. Glazba, ples, šarena odjeća. Sniker se počeo dosađivati, pa se odlučio i šuljati. U redu, počet ćemo s kokicama. Vi ćete plesati. Mi ćemo vam napraviti nekakve kostime. Fi je počela brati mrkvu. Sniker je došao vidjeti što se tu događa. I bio je jako sretan što je došao, jer Sniker jako voli mrkvu. Nemoj to dugovlačiti, imamo jako puno posla. Ne, to su suknje, a ne šeširi. Sniker? Da li ti to jedeš moju mrkvu, Sniker? O da, jedeš. To je jako zločesto od tebe. Sniker, vrati se! Mogu te obojati u crno i bijelo, pa možeš biti zebra na karnevalu. Samo se šalim. Hoćete li se prestati svađati vas dvoje? Stani malo. To zvuči super. Da li netko od vas zna svirati limeni bubanj? Sniker se vratio natrag na farmu. Mislim da sada možemo dovršiti branje te mrkve, Tome. Tome, hajde, nemamo cijeli dan. Što je to? Stolica? Tko ju je tu bacio? Bolje da je uzmemo i odnesemo na farmu. A što da napravim s tobom? Imam ideju. Stavi na sebe sva zvona. A gdje si ti bio, Sniker? Nadam se da si došao s nekom dobrom idejom što ćeš biti na karnevalu. Ne, ne možeš samo jesti kocke šećera. Imam ideju. Step ples. Idi i vježbaj. Pazite, srušit ćete nešto.
Da te spriječim u nestašlucima, tebe ćemo pretvoriti u princezu karnevala. Sve što trebaš raditi je voziti se na bazu i mahati svima. Idite vježbati. A tvoj zadatak će biti da smisliš nešto što će ovce izvoditi. Evo ga, gotovo. Sada se lijepo možemo vratiti na farmu i rashladiti sa finim sokom. Tom je znao da Met još neće biti spreman, ali što da napravi da spriječi Fi u povratku na farmu? Hej, Tome, pa to nije put prema farmi. Jesi li siguran da će to upaliti? Pa sretno. Dobro, sad su svi spremni za karneval. Osim Vizija. Obišli smo cijelu farmu. Provjerili smo sva vrata. Počistili smo svo smeće. I što je sada? To je samo stara vreća za brašno. To možemo ostaviti do sutra. U redu, pokupit ću ju sada. Jesi li razumio što trebaš raditi? Super. Što je bilo, Baz? Fi i Tom dolaze. Dobro. Sad se svi sakrite. Zapamtite da to treba biti iznenađenje. Zašto se cijelo vrijeme vučeš kao stara kočija, Tome? Bogmet, što ti radiš tu na farmi? Zašto nisi otišao na karneval? Promjena plana. Ti nisi mogla ići na karneval, pa smo mi napravili karneval ovdje. I svi su sudjelovali u tome. To je nevjerojatno. Hvala ti, Met. Tom pita možemo li se i mi pridružiti. Pa naravno da možete. Ti si kraljica karnevala. A Tom... Pa... Tom, on je tvoj traktor. On je znao za cijeli plan, zar ne? I zato je tako spor cijeli dan. Tako je. Što bi mi uopće bez njega? Hajde, vrijeme je da se pretvoriš u kraljicu. Je li kraljica Fi spremna za otvaranje karnevala? Naravno da je. Neka zabava počne. Čekaj, a što ćeš ti biti na karnevalu, Met? Ja? Na sebe sam zaboravio. Znam, ja ću gledati. Dobrodošli na karneval na proljetnoj farmi. Pogledajte naše nevjerojatne samba plesačice kokice koje se voze na revu, kokoš i disko. A na kravljim zvoncima jedina i neponovljiva glazbena moć. Sad poželimo dobrodošlicu plesačima stepa. To su naše vruće potkove Vini i Snicker. I molim vas, mašite princezi karnevala Prudi u kraljevskoj kočiji Bazu. Ljuljajte se u ritmu naših limenih bubnjara Kvaka i Kvika. Evo nam i Vizija. A što je to? Oblak obojenih konfeta. A tko je to? Riff na čelu ovčjeg duhačkog orkestra. I na kraju veliki doček za veliku zvijezdu karnevala. Kraljicu Fi i traktora Toma. O ne! Baš kad je sve išlo kao podmazano. Ne brini, Met. To je svejedno najbolji karneval na kojem smo bili. Hajdemo ga ponoviti i iduće godine. Nema šanse. Znaš li koja je najbolja stvar od svega? Uspjela sam pobrati svu mrkvu prije nego što je kiša počela.